Тӗрӗслӗхшӗн тӑрӑшакан граждансен тата патшалӑх прависемпе саккунлӑ интересӗсене хӳтӗлекен суд приставӗсен служби чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал ӑна йӗркеленӗренпе 149 ҫул ҫитет. Чӑваш Енре те ҫак уява чаплӑ лару-тӑрура ирттерчӗҫ. Ӗҫ укҫипе вӑхӑтра татӑлайман хуҫалӑхсем, налук тата кредит парӑмӗсене вӑхӑтра тавӑрайманнисем, теприсем вара алимент тӳлессинчен пӑрӑнаҫҫӗ. Ҫак парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫма, суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме пӗрре те ҫӑмӑл мар. Пӗрисем килӗнче питӗрӗнсе лараҫҫӗ, теприсем вара намӑс сӑмахӑшне путарма та именмеҫҫӗ. Алӑ ҫӗклекенсем те тӗл пулкалаҫҫӗ. Кунашкал парӑмҫӑсемпе ӗҫлеме вара пысӑк чӑтӑмлӑх кирлӗ. Ӗҫре чӑнах та йывӑрлӑхсем питӗ нумай. Ҫынсем пит пире хирӗҫ каймаҫҫӗ. Нумайӑшӗн тӳлеме укҫа та ҫук та пуль, ун те пулать. Анчах та пӗтӗм йывӑрлӑхсене пӑхмасӑрех ӗҫлемелле. Пирӗн ҫинче суд решенисене пурнӑҫламалла. Пӗтӗм приставсене уяв ячӗпе саламлас тетӗп. Пурин те ӑнӑҫлӑх пултӑр, чӑтӑмлӑх, вӗсене ҫемьесенче ӑнланччӑр. Уяв ячӗпе пурне те. Суд приставӗсем ҫине тӑнипе кӑҫал республикӑра пӳтсӗрсенчен 3 миллиард тенкӗ шыраса илнӗ. Ҫиччӗре яхӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарса парӑмҫӑсене явап тыттарнӑ. Ҫак йывӑр та яваплӑ службӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ хастарсене паян Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Российской Федерации. Пирӗн ӗҫ ку судебный приставсен ӗҫӗ, конечно, вӑл питӗ мӗнле каламалла, япӑхрах каласан пархатарлӑ ӗҫ мар темелле. Мӗншӗн тесен кашни кун ҫынпа вӑрҫас пулать. Долга тавӑрса паракан ҫын вӑл тавӑрса парасшӑн мар. Никам та хӑйӗн кӗсйинчен укҫине ахаль кӑларса парасшӑн мар. А судебный приставсен ку укҫине шыраса илес пулать те-ха тата ҫийӗнчен исполнительский сбор шыраса илес пулать. И ҫынсем вӑрҫӑллӑ ӗҫ темелле. Ну, ҫакӑнта килекен ҫамрӑксене паянхи кун уяв ячӗпе хӗрӳллӗн саламласшӑн, ӗҫре ҫитӗнӳсем тума сунасшӑн. Вӑтанса хӑраса тӑмалла мар кунта ӗҫлеме килме. Мӗншӗн тесен пирӗн коллектив питӗ пуян, питӗ тӑнлӑ ҫынсем пур, нумай ӗҫлекеннисем те пур. Суд приставӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура тӑнӑшӑн, вӗсен ӗҫ-хӗлне ҫутатнӑшӑн пирӗн ӗҫтешсене те чысларӗҫ. Чӑваш Ен наци радиовӗн корреспондентне Родион Архипова та Тав ҫырӑвӗпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.